Dobar dan, dragi gledalci, dobrodošli na moj YouTube kanal. Danas je veliki praznik, to je Uskrs i ovim povodom bih htjela čestitati Uskrs svima pripadnicima hrišćanske vere. Uskrs je najveći i najbitniji praznik pravoslavne crkve i posvećen je vaskrsenju Isusa Krsta. Uskrs se slavi svake godine na različite datum zato što zavisi od lunosolarnog kalendara i to je uvijek prve nedelje nakon proletnog punog mjeseca. U Vetskom zavetu ovaj praznik je posvećan ishodu Jevrejena iz Egipta i sa ivrita Pasha, Pesah se prevodi kao ishod. Kod nas se to zove Pasha. Uskrs zatvara veliki post, najduži post u pravoslavnom kalendaru koji traje 40 dana, ali nedelja pre Uskrsa je takozvana strasna sedmica i ja ću vama ispričati tradicije naše crkve koje se održavaju tokom strasne sedmice. Lazareva subota je subota pre strasne sedmice, posvećana je Svetom Lazaru. To je svetac kojeg je Isus oživio pre nego što je ušao u Jerusalim. I kad je ušao u Jerusalim, tad počinje njegova strasna sedmica. To je inače sedmica tokom koje Isus je doživljavao svoje najveće i najteže strasti. To je tajna večera, osuđivanje, kazna, bio je raspet, pa je Vaskrs. Veliki ponedeljak je dan kad je Isus ušao u Jerusalim i ovo je dan da se seti vethozavetni patrijarh Iosif koji je bio prodan sopstvenim braćama u Egipet. I isto ovaj dan je da se seti besplodnu smokvicu koju je prokleo Isus Hristos i to je simbol duše koja ne može da dođe do Boga i da rodi duhovne plodove. Inače, ponedeljak, utorak i sreda strasne sedmice su najžešće dane kad ne može da se jede ništa osim hlebe i nekuvanih voća. Veliki utorak je dan kad je Isus Hristos je osudio fariseje i knjižnike, dan kad je on počeo da priča o daru Kesarju, kad je on isto počeo da priča o strašnom sudu i o kraju sveta, o smaku sveta. Velika sreda je dan kad je Juda Iskariot se odlučio prodati Isusa Krista za 30 srebrnika. I ovo je dan za grešnicu koja je oprala noge Isusa svojim suzama i mirom i tako ga je pripremila za njegovu buduću kaznu. Veliki četvrtak je dan za tajnu večeru, za molitvu Isusa u vrtu, za pranje noga njegovim učenikama i za izdaju Iude. Veliki petak je dan za sud nad Isusom, to je dan kad je on bio raspet i dan kad je on poginuo. U veliki petak inače ne sme da se jede uopšte ništa, zato što to je bio najteži dan za Isusa. Subota je dan kad je Isus bio sahranjen, njegova duša je sišla u pakao pa se vratila nazad. I dalje sleduje nedelja, velika nedelja, to je dan kad je Isus je Uskrs, vaskresnuo. U nedelju ujutru žene mironosice idu ka grobu Gospoda, dolazi anđeo, otvara kamen i Isus izlazi iz pećine, iz svog groba i svi vide da je on vaskresnuo. Šta mi radimo tokom strasne sedmice? To je zadnja nedelja Velikog posta i ako neko ne posti, ova nedelja je baš taj post koji svako mora da održi. Tokom ove nedelje, ove sedmice, čovjek mora da se uzdrže veselja, zabave, grešnih misli, svađanja, psovanja, bluda, kockanja, igranja i bilo čega. Mora da provodi više vremena u molitvi, mora da se moli Bogu i da vodi pravedan, čist život. Mi imamo svoje tradicije za ovu sedmicu. Prvi veliki ponedeljak je dan za čišćenje kuće, za sređivanje svog doma i isto čovjek mora da se moli.
U Veliki utorak priprema se svečano odelo i kupuje se hrana za Uskrs. Velika sreda je isto dan za pranje odeće, za pranje veše, za sređivanje kući. Dalje ide Veliki četvrtak, to je dan kad može da se jede kuvana hrana, može da se pije vino u pamet Isusa Krsta koji je pio vino na tajnoj večeri. U ovaj dan čovjek mora da se okupa pre nego što je izađe sunce i postoji ideja da ovog dana sva voda u svim izvorima je sveta i zato ljudi često skupljaju tu vodu, ostavljaju to da se pije još nekoliko dana nakon Velikog četvrtka. U ovaj dan počinje da se farbaju jaja, da se peče kolač uskršnji, sprema se hrana, sprema se pasha, to je tradicionalno jelo od mladog sira sa orasima, cukatima i to se jede na Uskrs i pravi se u obliku groba kao podsjetnik na grob Gospoda. Veliki petak, dan koji sledi nakon Velikog četvrtka, je najteži dan, ne smije se jesti ništa. To je dan kada je Isus bio raspet, strogo je zabranjeno obavljanje bilo kakvih kućnih poslova, to je dan za molitvu i za razmišljanje. Velika subota je dan za posjetu crkve, ljudi idu u crkvu, nose svoje jaja, svoje kolače, da se to osveti i da se stavi nakon toga na stol. I nedjelja je Uskrs, je dan koji počne sa razgovenja. Ljudi jedu hranu koju su pripremili, posjećuju svoju rodbinu, svoje bliske ljude, slave Vaskresenje Isusa Krista i jednostavno raduju se svemu ovome. Mi imamo jaja, isto farbamo jaja. Ovo su moje jaja. Inače postoji legenda da su sva jaja na početku se farbali samo u crveni, ali sad imamo svakakvih nalepnica, ukrasa za jaja. Pogledajte ovo, ne. Ovo mi je najlepše jaje koje sam napravila ove godine. I ima ih u svim bojama i stvarno su lepe. Glavno jelo u ovoj dan je kulić. To je ovakav kolač, sladak sa grožđicama, sa orasima, koji ima kruglu ovakvu formu, on je ovako visoki, to nije tipično i kasnije ću reći zašto, i ima ukrasi po sebi. I to se jede u krugu porodice tokom ovog praznika. Kolača ovakvog oblika nisam vidjela ni u jednoj pravoslavnoj kulturi iz drugih zemalja i drugih pravoslavnih crkva, ali u Ruskoj crkvi to postoji i ja ću sad pokušati objasniti zašto to je tako. Sve se svodi na Vladimira koji je krstio Rusiju i svi mi znamo da je on krstio Rusiju sa mačom i sa vatrom. Znači ljudi koji su vekovima bili paganci, njima odjednom kažu kao vi sad imate drugu veru i naravno niko nije htio prihvatiti tu novu veru, tu pravoslavlje i mnogi ljudi su sačuvali svoje tradicije paganske i oni su ostali dan danas kod nas i u Ruskoj pravoslavnoj crkvi ima dosta tih paganskih običaja, tradicija, praznika, na primjer praznik Maslenice, to je paganski praznik, ali mi to slavimo i još se to vezuje za Veliki post. I ovaj sintez paganskog i hrišćanskog sasvim normalna stvar za našu kulturu. I sad kad se mi vraćamo na naš kolač uskršnji, i ovako ga vidimo, okrugli, ovako visok sa belom vrhom na sebi. To je klasični simbol falosa i to ništa nije strašno jer u ruskoj paganskoj kulturi ljudi su poštovali i volili falos zato što to je bio simbol plodnosti i stvarno su bili kultovi tog organa.
I ne samo u Rusiji, znači imate takve kultovi i u Egiptu, i u Indiji, i u Africi. Može da se nađe puno tih religioznih obraza. I tako možemo da pretpostavimo da najvjerovatnije Ruska pravoslavna crkva je prihvatila ovaj koleđ i dozvolila da se to sačuva u kulturi tog naroda i da se prihvati za Uskrs. A iskreno nije ni imala baš izbora zato što su ljudi to i onako bi sačuvali. Još svi farbuju jaja za Uskrs. A šta to znači? Postoji legenda kao Marija Magdalina je došla kod imperatora Tiberija za Uskrs, poklonila je njemu jaje i rekla, evo pogledaj Hristos Vaskrs, ovo je tebi. I imperator je njoj rekao, pa to je nemoguće. Isus će vaskresnuti kad ovo jaje će biti crveno i jaje pocrvene. I zato je ostala ta tradicija da ljudi farbuju jaje za Uskrs. Ali jaje nije samo atribut Uskrsa. Jaje je jako moćan, arhetipičan obraz. To može da se nađe u bilo kojoj kulturi. Možete sami da proverite. I između ostalog to je jako moćan paganski simbol koji je prisutan u skoro svim paganskim kulturama. I sad mi to imamo za Uskrs, između ostalog. To bi bilo to za danas. Želim svima pripadnicima hrišćanske vere srećan Uskrs, da proslavite ovaj praznik u krugu svoje porodice, da budete srećne, nasmijane, pravedne i zadovoljne sa svojim životom i pre svega zahvalni svima. Hvala vama što ste pogledali ovaj video. Prijatno, doviđenja. Ukoliko vi imate neke svoje tradicije, slobodno se meni javite u komentar i napišite kako vi slavite Uskrs u vašoj porodici. Ja bih to rado čitala. Hvala vama, srećan Uskrs. Ovaj koleđ koji sam vama pokazala nije moj, ja ga nisam pravila, ja sam ga kupila. Ono je moje, sam tek zamesila i postavit ću poslije sliku kakav je ispao. Nadam se da će ispati dobro.